Haia, Ffraid dwi, a dwi'n mynd i drio roi bob ffaith, bob myth, pob camarweiniad, popeth yn ymwneud â iechyd meddwl a lles ar led. Ac bod mam wastad i ddeud bod fi'n gallu siarad dros Gymru, byddai ddim yn gwneud hyn ar ben yn hun, a diolch byth, mae gennau gwmni. Croeso, Molly ac Anya. Helo. Felly, dyna ni yn barod i gael chat ac i roed y byd yn ei le. Croeso i Ar Led. Tro yma, da ni'n mynd i roi galar a cholled ar led. A fel ydych chi, mae gennym ni Molly ac Anya yma i drafod, croeso i chi'ch dwy. Felly, allu di ddechrau, Molly, trwy ddeitha fi chydig bach am dy brofiad di? Colles i dad fi pan o'n i'n 20 mlwydd oed. Gath mam galwad yn y bore, a wedodd hi, Molly, paid mynd i prifysgol bore yma. Fi'n mynd i dod lawr i Cydydd nawr bore yma. A ni fel, okay, fine. Nath i pigo brawd fi lan o prifysgol yn Abertawe ar y ffordd, o fi a brawd fi'n just yn texto un. Beth sy'n digwydd? Fel, ti'n moyn McDonald's ar y ffordd lawr? Gawn ni McDonald's breakfast. Pan mae mam yn dod lawr yn really weird. A dath i mewn i tŷ fi yn prifysgol, a wedodd hi, dad died this morning. A ni fel, oh my gosh, fel, mae'n really weird, fel, weirdest experience of my life. Fel, os I byth moyn unrhyw un mynd trwy ddo rhywbeth fel la. Fel, no, of course, ever. So yeah, basically, hwnna o dechrau siwrni fi, basically, mewn galar a sut i ddelio gyda fe, a just, yeah. Popeth i newid. Dwi'n mor sori bod chdi ddim yn Na, mae'n fel ti'n deud, mae o'n un o'r pethau gweitha lle di byth fynd drwyddo fo ar unrhyw oed, ond chdi eitha mor ifanc hefyd, mae o'n lot. Hyd yn oed os ydi dau berson yn mynd trwy'r un profiad, dyn nhw'n mynd i ymateb yn yr un ffordd, I suppose, na di? Na, mae popeth, mae fe'n really gwahanol. Fi'n gwybod pobl sy'n gallu bobl trwy fel, wedi cael salwch, obviously, at dad yn sydyn, so o'n i ddim yn meddwl byth bydde hwnna wedi digwydd. Fel ti'n meddwl mae rhywun yn eitha iachus. Mae rhai pobl yn gwybod, bydd ni'n gweud hwyl i dad nawr heno, fel bydd e'n marw fori, ond fel, os ydych ddim yn gwybod na, fel mae fe'n sioc wedyn. Yn union. Mae amgylchiadau wahanol hefyd. Ie, yn bendant. Ac Anya, allu di ddeud wrthyn ni chdi bach am dy brofiad di? Ath rhieni fi splitio fyny pan o'n i'n 1 oedd na lot o problemau hefo substance misuse ac oedd o just ddim yn... Oedd neb mewn lle dda i edrych ar ôl fi, so nath fi efo dad symud fyny at Gogledd Cymru o Llundain a nes i tyfu fyny just hefo dad a efo nain yn agos. Nath tad fi dal i stryglo hefo cyffuriau a alcohol a pethau fel yna, a nes i delio hefo homelessness pan o'n i'n really ifanc. Nes i magu fy hun, a nes i symud allan pan o'n i'n 16, symud mewn i hostel, a dwi wedi byw yn annibynnol ers o'n i'n really ifanc. Waw, so ti wedi bod trwy lot, ti wedi bod mwy... Ie, definitely. Faint oed wyt ti, sori? O'n i'n 16 yn symud mewn i hostel, ond nes i dechrau sofa surfio pan o'n i fel 13, 14, so really ifanc yn delio efo pethau fel yna. A ti'n 19 rwan, ti wedi bod drwy mwy na rhan fwyaf o bobl wedi bod mewn bywyd yn oes gyfan. Ie, definitely. Griff gwahanol. Yndi, yn union. Da ni'n sôn o fwy ffigurol dydan am alw costad efo chdi. Ac ti'n colli dy fywyd i, dy gartra di. Mae hynna'n arwain at colli hunaniaeth chdi. Mae'n siŵr yn ti'n gofyn cwestiynau am pwy wyt ti a beth sy'n eich chdi a hyn i gyd. Ie, o'n i wedi cael lot o problemau hefo iechyd meddwl a hefo identity fi. Ddim yn gwybod be o'n i'n mynd i wneud fel... Oedd lot o ffrindiau fi mond yn poeni am math results neu gwneud tygau a pethau fel o'n i fel, lle dwi'n mynd i byw. Dwi'n mynd i wneud efo bywyd fi oedd gennau problemau. Ond ti wedi llwyddo i droi bob dim rownd, ti wedi cael trwy help gista, wedi llwyddo i gael cartra, ac ti wedi ennill Gwobr Centrepoint hefyd, dwi'n gwybod yn 2014, yndo. Sut wyt ti'n teimlo yn edrych nôl wyt ti wedi newid yn yr amser yna? Gynnau o Galar dros childhood nes i ddim gael, fel pethau oedd fel plentyn mae pawb yn heiddi childhood hapus a childhood saff. So mae reit drist edrych yn ôl, ond dwi'n hapus rwan yn y oed a sefyllfa dwi'n mewn rwan. Dwi yn prawd, ond dwi'n drist ar y un amser. Ie, a lle ddall yna. In y sens, ti
di gorau tyfu fyny really sydyn, do. Ie. Gen fel y resilience fyd. Ie, Mae chi'n definitely. cofio pobl wedyn sydd maen nhw byth ti'n mynd trwyddo fe. Ie. Mae'n really fel bwysig. Tydi fel resilience nawr i fel mynd trwyddo. Falle by rhywun ti'n colli fel ffôn nhw, mae hwnna'n fel literally fel diwedd y byd. Ond fel diwedd ddim yn diwedd byd achos ni'n gwybod beth yw diwedd y byd. Ie, exactly. Ie, Fel dwi'n edrych ar lot o ffrindiau fi rwan, fel dwi'n oed, mae pawb yn dechrau mynd i uni, nath lot o ffrindiau fi dechrau yn mis Medi diwetha, a maen nhw'n dysgu byw ar ben yn hunain am y tro gynta, a dwi just fel, nes i wneud hynna 3 blwyddyn yn ôl. Ie. Weithiau dwi just yn wisio bod pobl yn dallt sut mae poeni am problemau pres a lle i fyw pan ti'n mor ifanc. So mae yna gymaint o ffeithiau allan na, mae'n anodd i ni wybod weithiau beth sydd yn wir, beth sy'n ffug, neu'n cymryd y myth. Ydy Galar yn cymryd amser penodol? Be ydych chi'n feddwl o hynna? Obviously na. Dwi ddim yn. Mae fe'n... Ni'n wastad yn mynd trwy iddo fe fel, mae pethau'n digwydd. Sa'n meddwl, mae pethau jyst yn dod lan. Falle chi'n fel gwrando i can, falle mae can yn dod yno, a wedyn ti'n meddwl, oh my gosh, a wedyn ti'n 5 mlynedd lawr y lein, a wedyn ti'n meddwl, oh gosh, fi'n mynd trwy iddo Galar to, fel, mae fe wastad yn rhan o bywyd ni, essentially. A ni wastad yn gweud fel, os oedd Galar fel y seis ma, fel mae popeth arall yn jyst yn tyfu o gwmpas e, basically. So mae fe wastad rhywun seis, ond fel mae bywyd jyst yn tyfu o gwmpas, essentially. So fel, bydd e wastad na, fel dyw e ddim yn amser penodol, bydd bywyd ni bydd bywyd ni gyd nawr yn llawn Galar, essentially. Dwi'n hollol cytuno efo chdi. Diolch yn rhywbeth sydd yn mynd yn llai. Mae o hyd yn aros yr un faint. A weithiau mae'n gallu tyfu, weithiau mae'n gallu effeithio ti mwy. Hyd yn oed os ti'n mynd trwy rhywbeth tebyg eto, neu mae yna rhywbeth fel ti'n deud fatha can neu experience sy'n dod ar emosiynau yna fyny eto. Dwi'n weithiau'n teimlo fel mae'n gallu effeithio fi mwy na oedd fo pan o'n i'n fach. Hefyd, pan ti'n tyfu fyny gen ti mwy o emotional intelligence, mae yna mwy o lle yn dy bren a dy gorff i teimlo y pethau yna pan ti'n plentyn fach, gen ti ddim y skills neu emotional intelligence i actually respondio i'r pethau yna. So pan ti'n mynd yn hynach, mae'n gallu mwy o lle am wedyn mae'n effeithio ti mwy. Os mae hynny'n neud sens. Mae'n rili diddorol fod ti'n gweud bod nhw'n tyfu, achos fel, sa'i beth ti'n meddwl amdano fe fel la, ond fel, mae fe yn tyfu, Yn ewedig fel yn sefyllfa ti hefyd, fel, achos mae fe dal yn rhywbeth i ti'n mynd trwyddo fel, gyda dad, mae fe di marw, so technically, sdim byd yn mynd i digwydd nawr. Mae hwnna just di digwydd, ond fel, gyda ti nawr, allai ti mynd trwyddo rhywbeth gwahanol sy'n debyg i hwnna, neu, mae'n rili, sa'i beth ti'n meddwl amdano fe fel la. Ges i fel really weird thing fel pethefnos nôl, es i am run bach. So, dechreuais i redeg ar ôl i dad marw. Ni'n meddwl, ni'n really enjoy redeg, ond nhw'n really helpu fi. A wedyn es i mas ar run bach, a ni'n meddwl, lyfyn ni os dad fel i watcha fi yn redeg. A fel, dechreuais i redeg achos di wedi ma. Ond mae'n really weird achos so ti'n actually meddwl wedyn, fel, dyna pam y fi'n redeg. Ond fel, lyfyn ni bod e'n dod i watcha fi yn rhasys fi a pethau. Ond fel, byddwn ni ddim yn rhedeg anyway os nad oedd e ma, byddwn ni ddim yn rhedeg. Sa'ch ti gallu rhannu fo fod. So mae'n really odd fel. Na, dwi'n dallt yna, cos weithio fel, efo yr award nes i ennill efo Centrepoint, un o'r fel thoughts ges i oedd, o'n i really, I wish my mum was here to watch this. Mae'n really weird sut mae pethau'n gallu trigio'r thought yna pan ti'n meddwl, fatha ti'n deud, dwi drosto fo, dwi wedi derbyn o. Dwi'n mynd gallu newid o. Ond fel, mae bren ti dal yn mynd yn y lle yna. Mae fe. Of course. A mae'n naturiol bod yn. Sol naturiol. Molly, efo chdi, ti'n teimlo bod y gefnogaeth sy'n ar gael i bobl ifanc sy'n colli rhywun, yn colli rhiant y benodol, yn ddigonol, ta ti'n meddwl bod angen wneud lot mwy i wella fo? Mae cefnogaeth mas na, ond chi moyn cwrdd o pobl sydd wedi profi'r un peth, a fel, bod nhw'n deall exactly beth ti'n mynd trwyddo, really. So, mae therapi'n really good. Mae therapi'n ffantastig i rai pobl, fel nes i joio therapi, nes i troi bethau fel redeg, bethau fel la, yn really good. Ond fel, i gael siarad y pobl, cyfle i fi siarad â fel merched, o'n i'n gwybod pan o'n ifanc, a just gweud fel, ni di mynd trwyddo'r un peth, fel, ni'n deall nawr beth yw teimlad na, basically. Fi'n meddwl, mae'n definitely cefnogaeth mas na, ond sa'n meddwl mae nhw'n defnyddio geiriau fel, they passed away, neu pethau fel la, fel, na, nath nhw just marw, fel, dyn nhw ddim ma nawr, fel, maen nhw di marw, a fel, mae jokes fi, dead dad jokes fi yn awful, fel, really wild, mae'r humor fi'n really dywyll nawr, fel,
mae pobl sydd ddim wedi mynd trwyddo fe, dyn nhw ddim yn deall na. Na. Ond fel... Siwr nid i bobl dim ond yn gyfforddus. Na, ond fel, mae pobl sydd wedi, maen nhw'n eitha cyfforddus, maen nhw'n hapus i glywed nhw. So mae'n eitha ffynnu fel, mae fi o braw fi'n really fel, ni'n deall i ni'n fel, ni'n deall be ni'n mynd trwyddo type thing. So yeah, fel, ti'n llyfod fy mam, ath mam gi fi trwyddo'r un peth technically, so ond mae hi'n eitha, dyw hi ddim yn lico'r jokes tywyll. So mae'n... Mae pawb yn delio fo mewn wahanol, I suppose. Exactly, yeah. Nes ti wneud Dead Parents Club do blog a gwefan i gefnogi pobl oedd wedi colli'r rhiant. Yeah. Ti'n teimlo bod hwnna falle'n llenwi'r gap na, y ffordd oedd chdi isio, math o gefnogaeth oedd chdi isio bod chdi'n gallu rhoi o rhywun arall? Definitely. A mae wedi rhoi'r cyfle i fi rannu stori fi ni fyd, fel, dyna beth yn ei moyn, basically, oedd lle i pobl fel darllen stori rhywun arall, a kind of meddwl, mae hwnna'n really fel, mae hwnna'n eitha normal, fel, is i trwyddo rhywbeth eitha debyg. Mae dy fi ffrind, a ath hi trwyddo rhywbeth debyg, ond pan oedd hi'n fel 8 neu 9 fi'n meddwl, so oedd hi'n really ifanc, a mae hwnna'n completely gwahanol, so mae hi wedi mynd trwyddo fel teenagers hi, trwy mynd i prifysgol a popeth, mae hi wedi gwneud popeth fel ar ben ei hunain. Basically, mae dyn ni profiad gwahanol, ond technically, ni dal yn pobl ifanc sydd wedi mynd trwyddo Galar. Dwi'n gallu gweld y ddwy'n chi, y resilience da chi wedi gael o brofiadau cwbl wahanol. Ond mae'n rhoi rhyw ddealltwriaeth i chi a rhyw fath o, fel ti'n deud efo Dead Parents Club in a way, mae'n rhoi rhyw fath o linyn cyswllt rhwngtha chi, a mae'n rhywbeth sydd yn mynd i uno chi mewn ffordd, ydy? Yeah, definitely. Fel, mae Dead Parent Club, technically mae fe'n parents, mae'n rieni, ond fel gofalwyr hefyd, fel rhywun sydd wedi colli rhywun agos, fel dwi ddim just sa'n cael drws mas o'n pobl eraill. If fi moyn pawb cael cyfle i fel dysgu be ni wedi mynd trwyddo, fel darllen trwyddo storis pawb arall, ond just kind of cael yr neges mas na, basically, bod pawb yn mynd trwyddo pethau yn rhitha debyg, really, ond just mewn ffordd gwahanol. O'ch ti'n deud o fanna, Wan Molly, pa pobl yn meddwl bod i ddiwedd y byd os dyn nhw'n colli ffôn neu beth bynnag. Ydy o weithio mynd yn really frustrating i chi pan ydych chi yn clywed y pethau yma, ydych chi'n meddwl, oh gosh, fatha, get your priorities in order, ti'n bod y feddwl. Beth sy'n kind of annoying i fi, pan mae pobl yn troi rownd a gweud pethau fel, live life, like, just live life. Fel, fi'n gwybod sut i byw bywyd fi, fel, pa i gweud pethau fel la. Seriously, fel, mae fe'n really streso fi mas, achos fel, fi'n deall fel y teimlad o colli rhywun, fel fi'n gwybod mor sydyn fyd, a fel fi'n siŵr o ti fyd, just live life, fel fi'n triad byw bywyd fi, fel... Doing it. Fi'n neud, fel pa i gweud, you could die tomorrow, pethau fel la, fel, fi'n gwybod fel y teimlad na, so mae hwnna'n eitha'n annoying. Dwi definitely yn mynd yn frustrated. Dwi'n meddwl, teimlad gynta ydi frustration, a ydi fel just flinder, like, dwi just yn fel, ti ddim yn gwybod be mae'n meddwl i actually bod trwy y pethau gweithaf yn y byd. Fel, pan mae un o ffrindiau fi'n deud, dwi'n cysau mam fi, mae'n gwneud i fi tacluso fy gwely, a dwi just yn fel, ti ddim yn deall be mae'n actually fod fel. Oedd mam fi fod i dysgu fi am fel periods a pethau fel na, sut i gwneud make-up neu pob dim fel na, ond nes i byth gael hynna, so mae'n just yn really gwneud i fi flin pan mae pobl ddim yn appreciatio y perthynas a y support mae rhieni nhw'n roed nhw, cos un diwrnod efallai fod nhw ddim yna ddim mwy, o efallai fydd ti'n colli nhw am bynnag reswm. Mae dy fi eitha, lot o fel what-ifs dy fi ar ôl i dad marw, fel, what if this happened, neu pethau fel la. Ond i fi, mae nhw'n what-ifs achos allan nhw byth digwydd eto. Ond fel, gyda ti, achos mae mam ti dal yn byw, fel, yw hwnna'n weird i ti fel bod e'n technically gyda ti what-ifs, ond allan rhain actually digwydd type thing. Mae yn weird, ond dwi wedi gorfod dod i'r meddwl lle, os dwi'n rhoi hopes fi fyny, mae calon fi jyst yn mynd i gael crysio eto. A dwi'n mynd gallu neud hynna i fy hyn, dim mwy. Like, pan o'n i'n merch fach, o'n i jyst yn deud wrth dad fi, lle mae mam, pam di mam ddim yn caru fi digon, pam mae hi ddim yma. Like, pethau fel na, o'n i'n gweld rhieni ffrindiau fi, a o'n i mor jealous o'r teulu, o'r dynamic, ac o'n i jyst yn fel, pam ydw i ddim digon i hi newid. So, dwi wedi gorfod well, come to terms with that. Cyn i ni orffan, gen i fi jyst chydig o gwestiynau sy'n licio gofyn i chi. Dwi'n gwybod bod chi wedi twtsiad ar bethau sydd yn gallu bod yn frustrating weithiau bod mae pobl yn deud. Os na bethau penodol da chi'n meddwl ddylwn nhw osgoi i deud wrth rhywun sydd wedi mynd trwy alar yn trwy golled, achos bod o jyst yn, grating your gears. O ran fi, dim really, fel, mae nhw'n annoying yn meddwl amdano fe. Ti'n meddwl, pob yn dylan ti fel, fi mor sori glywed. Ond fel, mae fi'n deall pam maen nhw'n gweud achos maen nhw'n sori. A so nhw'n actually gwybod beth i weid. Weithiau fi'n kind of
yn gweud yr un peth i bobl fyd, really. Fel, os ydych fi'n gwybod sydd yn mynd trwy fel, allai gweud, os oes angen cefnogaeth yn y ti, fel, rhywch wybod, ond fel, fi'n sori glywed. Fel, mae fe'n jyst yn rhywbeth mae pawb yn gweud. Fel, os fi'n cwrdd y ti heddi, fel, helo, nes i cwrdd y ti, fel, mae hwnna yw fel, just instant reaction, ond fi'n mor sori glywed. Mae'n naturiol. Mae fe. Dwi'n meddwl, mae cwpl o bethau, dwi'n meddwl i fi, pan mae pobl yn gofyn am fel situation teulu fi, a fel dwi'n deud, dwi'n no contact efo mam, a mae pobl yn deud, pam ti ddim just trio eto, a dwi just yn fel, dwi ddim yn fel, like, I don't owe you an explanation. Dwi wedi deud, ti'n gofyn, lle mae mam ti, mae'n Llundain, dwi'n no contact efo hi am hyn o blynyddoedd, a mae pawb yn deud, pam oed ti ddim yn trio eto, mae wedi bod mor hir, wrach mae hi wedi newid, a dwi jyst yn fel, ti ddim yn gwybod dim byd am bywyd fi. A pan mae rhywbeth fel mor pwysig a mor drwm a pethau efo teulu, dwi jyst yn fel, pam wyt ti'n meddwl mae'n iawn i gofyn hynna? Mae yna boundaries a mae lot o pobl ddim yn deall hynna. Mae nhw'n meddwl mae nhw'n entitled i gwybod bob dim am bywyd chdi a dwi fatha, na. Diolch yn fusnes i chdi. Exactly. Yn ydych sefyllfa chdi, yn ydych gofyn i chdi o pam ti'n di wneud yr effort o felly. Chdi di plentyn yn y Exactly. Be sy'ch chi'n dweud sydd wedi helpu chi fwyaf? Lot o pethau, really. Y peth fwyaf jyst i cael support. Fel, i fi oedd gysda, oedd nhw fel clutch i fi. So ni'n mynd gallu wneud y pethau dwi wedi wneud hebddo nhw. Fel, oherwydd, o'n i'n di gael y support yna gen teulu fi. I gael gysda yna yn fatha pobl non-judgmental sydd yn dall be dwi'n mynd trwy, sydd wedi cael y training i delio hefo problemau iechyd meddwl sydd wedi dod o situations fi, jyst i cael y support yna, y gwybod fel gennau rhywbeth rhywun i disgyn nôl ar lle oedd gennyn ni ddim cynt. So os o'n i'n bod yn stupid a mynd allan yn yfed pan o'n i'n 16 a byw yn y hostel oedd yna curfew, so oedden ni'n gorau bod nôl yna a fel cael gwybod os o'n i'n allan 3 yn y bore a o'n i'n fel disgyn lawr grisiau, dwi'n gallu ffonio'r gysda staff a mynd, dwi wedi disgyn lawr grisiau, dwi angen help. A maen nhw actually mynd i bod yna, ond dwi'n mynd i judgeio fi, maen nhw yna i supportio fi fatha fod yn fel, y caregivers o'n i'n byth i gael, really. Brilliant. A gan chdi, Molly? Pan fi'n edrych nôl i'r fel diwrnod gynta, o'n i ddim yn gwybod beth i wneud. O'n i'n fel kind of stump fel, sa'n gwybod beth i wneud, fel beth i wneud nesaf. O'n i just symudus i'n ôl gytre o gydydd, o'n i fel, sa'n gwybod beth i wneud o hynna, basically. A wedyn, ti'n kind of just yn wneud fel, ti'n mynd trwy fel diwrnod i diwrnod, basically, fel day by day, just edrych mlaen i beth sy'n digwydd fori, essentially. A wedyn, kind of stretcho hwnna mas wedyn, fel, be ni'n mynd i wneud mewn mis, neu be ni'n moyn wneud yn dyfodol, kind of mynd fel a wedyn, fi'n edrych ar bywyd fi nawr, yn cymharu i y diwrnod gyntaf. Ti'n meddwl fel, oh my gosh, o'n i'n meddwl, byddwn ni byth yn mynd i bod yn hapus eto, a wedyn nawr, i fi fel, oh my god, mae hwn yn clas, fel, i fi gallu eistedd fan hyn a rannu stori fi. Oedd siarad a sgwennu fi oedd yn helpu fi eitha lot, ond mae fe just kind of fel, beth sy'n gweithio. Dwi'n rili dall yna, dwi'n hoffi sgwennu fy hyn. Dwi'n mynd gwneud blog neu ddim byd, ond dwi'n gwneud poetry lot, a mae hynna wedi bod yn ffordd i fi gallu cael fy teimladau allan a gael fo allan yn ro, a paid a fel gwneud o'n llai sy'n ma actually yn. Cos pam ti'n siarad am pethau, ti'n misio gwneud big deal allan hon o fo na. Ti byth yn gallu siarad am yr emosiynau ac y actual effect o'r emosiynau na. So yn fel trwy fy poetry, dwi'n meddwl trwy blog ti, ti'n actually gallu bod yn hollol honest. A sa neb yn judge'o chdi, di'r papur neu'r laptop ddim yn edrych ar y ti yn just yn mynd, ti'n weird. Ti just yn gallu rhoi fo allan, Sut ti'n teimlo yn y foment yna? Sa chi'n dangos y pethau na i rywun, ta sa chi'n teimlo, dwi'n gwybod bod chi'n dangos y blog yn amlwg, ti'n teimlo fath sa chi'n dangos y cerddi ta diolch i chdi i gael allan? Nes i mynd i festival yn Grimsby ac o'n i'n yfed dipyn bach, ac oedd yna open mic tent, ac o'n i just yn eistedd ar sofa yn open mic tent ma yn gwrando i pobl canu folk songs a rhywun yn gwneud jokes. So oedd jeans fi'n socian a covered mewn mud a pethau, a nes i just rhoi llaw i fyny a nes i fel, I've got a poem I would like to share. A nes i just sefyll fyny yn y open mic tent ma yn field yn Grimsby yn Gogledd Lloegr a just rhannu poem ma, a nath pawb yn y audience just crio, a nes i crio hefyd, ac oedd pawb yn clapio a pethau, ac oedd yn fel, dwi byth i teimlo mwy fel seen, fel bod pobl actually di gweld fi a dallt fi a relatio, ac oedd hwnna just fel, oedd o'n more empowering fel ti'n deud. Brilliant, dwi'n absolutely lyfio hynna, mae'n mor brilliant. Technically ti fel yn anonymous fyd. Exactly, oedd neb yn gwybod fi. Just
dynes ifanc o Gogledd Cymru, middle o nowhere, a dwi jyst i gyrraedd y bloody poem ma. A bod chdi wedi gwneud hynna, a yn amlwg wedi cael effaith ar bobl hefyd. Ie. Cael allan o'n chdi, ti wedi deud o, pobl nhw wedi ymatab i chdi. Oedd yn ffantastig. Yna mor courageous, dwi'n fatha hollol fatha un o hynna. O, na, liquid courage. Wel, ia, fine. Still courage. Diolch yn fawr iawn i chi am rannu'ch profiadau. Dych chi wedi bod mor onest, dwi'n fatha, seriously, mor ddiolchgar i chi, a dwi'n siŵr fi gwachod hwn yn helpu lot o bobl. A cofiwch, byddwch yn glen achos da chi byth yn gwybod be mae rhywun arall yn mynd drwyddo fo. Tara!